Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi, Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita, wahai sahabat tolan saudara, assalamualaikum segala dosana. Di zaman kini kalau dibuka orang bapi tua sangiklah banyak. Nyosa pui saja sadona ranca, isi saja sadona kanda. Tidak ditimbang, tidak digamak, tetapi pahamnya tidak telata. Jangan begitu wahai dosana, rangku ada ulu mako ditolak, pergaulan tolan jangan rusak. Wahai saudara cobalah fikir, walau kamano tolan orang panggil, walau kamu dia atau kailia mengambang pituan, jangan tak kasih, jangan bersifat siapu jahil. Oh sadang menyala meminum air, sadang menyulu egala tasambi. Hai jangan baik kambara, jauhikan tiuang kau karu air lalu sueta manu menyembah tak dapena. Bagawang ko jarani aye la gadang edong kawan dikaja kapang kau ujung malang kota sembah dikaye dalam cuang utang mabayar ngatu hidung akhir akunya ka dalam muncung onaja la tamanu ayo karib lajokan duang ne. Allah
iyo lainan ari iyo de lagi bijak asano la de lai tahu la nandi ranti la kaman cucu mato de lai tahu la di dan de lai akan ma animpo la de la sodala iyo mangaji la di muko asamo la pengajian de menjawab akanyo la di dalam la pado itu ala de baliau ba atanyo para sumbaya yo wae nantolan antanyo la de karano nana sembayang iyo wae tiang agamo saratahun daripada sumbayang iyo nande tolan ma arasul de itu la de lai limo iyo de lai para akaro de lai minta la katarangan dari kami bang aduh la de kapado la de langke sala urang bali inamo de taharimu ende kasihnya banyak iyo wae tarimu oh syukurlah da ilomo ala iyo ala iyo ala iyo dari bidang agamo la islami la agamo kita de posuru la de jota ga memang ado la di dalamnya la tinggal di kita la kamanjalan kan sajo iyo wiko la pengajian dari kami la berdua para karola dan diri la de la kaji la kaji baca diri wajib diketahui pulo nak jangan diri dekat tua orang lah diri pulo lah janyo kita dari mana lah nyobana tampang dijola diri kita dari mana lah nyobana delai asal jo usulnya lah dia kira lah pengajian dan kami jawab lah nyotanyo wahai saudara ya ikiwani la ilaha illallah paham di hati dijadikan cermin langit jo bumi pemandang si arif lai majulah di sini oh nilai malia alam memandang diri oh malia diri di dalam diri ayado hakiki layado majazi di pandangan lahir dan batin terkasih di dalam nan batin rahasia tersembunyi kalau rahasia arif bijak memandang ai dari nana sola inyo badillah disimpan sama
bare tumpul. Balum bara ibu, lai balum bara bapo, balum basarugo, balum labanarago. Ola Nur Muhammad di dalam alemunyo, di situ bijo mulu kambangnya. Ai bijo na satu dari situ asalnya. Kalau dipandang indah baru po, yo kalau dikakun indah lataraso. Oh begitu mana oh sifatnya Tuhan ya, oh bukan di luar, bukan di dalam. Ai bukan baru pulai putih lajo hitam. Dengannya itulah kesalahan. Kalau dipandang lai orang yawahan, yo pandang lai tak sampai, yo lai kan pado Tuhan. Olah diampirlah dekat matilah dalai sasela mela jalan. Jangan begitu yo kita sekarang. Yo satukan tali lah dekat tampil ada bapegang. Supaya nata gua dalai wujud dia dah di mano nyo inggo yo kalau tarabang. Koko balum tarang lah de begitu lah de jalannya. Alka pado guru lah iyo wandala tanyo. Jalan lah de banyak lai simpangnya. Lai janji ko sampai lah iyo ajal ko tiba. Lidah lah kalu oh tak pandai barakato, tak pandai barakato. Mengucap kulimah ko indah biaso. Maana kulimah kamano pulangnya. Lai ada pun maana oleh kulimah Tuhan. Lai jo kalau kahate lai tarhambun jantan. Jo kalau ka bawa iyo terkasih bulan. Maana lah kulimah da mali putihnya Allah. Mali putih tubuh ada lainnya wah lai jo badan. Kalau dipandang dari orang yang wijanda, hilang di mata olah di hati tanpa, olah di hati tanpa. Samparan no lumpua iyo mangko bajaja. Samparan no nyo butul ada lai mangko lah kaman nampak. Samparan no nyo mati dan lai mangko bagara. Lai tando alamat ada parahu batulah. Ko ango la mela gontai la de lai nanyi la mela ombak. Mali patul lilawadi sini yo paham talata. Odenan wahai la de sudaro la de lai andai lai dan tolak. Naikkanlah diri lai pandanglah Tuhan. Lai cubalah uji lai batulah jawintan. Adalah timbanglah batu lai bare joringan. Keputusan pandang lai kapado Tuhan. Keputusan alemu lai kapado iman. Ia iman de hati cara minde Tuhan. Adalah tubuh nande kita Nabi illa de Tuhan. Oh dan nasib adalah nande Allah. Adalah batillah de insan. Adalah jadilah rasanya dari soal pengajian. Dekolah biarlah dari itu. Lebih dari itu ilah lapanya rekan. Dalai pun tualah hanyui ilai api lah padam. Karate bali pejur tulis sebajalan. Kapadosia pokan kita tanyakan. Eko ombak lah pulang kapado lautan. Jo kalau de nyolawi dijadilakan sampai. Salam mulai lamonyo. Oh dan nanti dah nyodekan karang. Lai begitu lai nyobana. Oh lah di dalam melah pengajian.
untukkan kami debado. Syarat dahulu daripada sumbayang. Denanan itu dosa na atanyo. Aduh iyo denan denyo limo ya itu layakan yo para karo. Mano banala denan limo minta nani yola di panyato. Pertamu manganan dewa katu. Denan de akanan mulu. Kedua menghadaplah denan kiblat iyo nan itulah denamonyo. Menghadap nani yola denan kiblat bilangan yola dekado. Nan ketiga manutupi aurat. Denan de akano denamonyo. Nan keempat iyalah suci hadap. Denan akanai denamonyo. Nan kelima iyo suci tampil. Denan bilangan terakhirnya. Ado pulo iyalah basariat. Ado pulo nan bahakikatnya. Baapu nan banalan syariat. Baapu bana iyo hakikatnya. Itu nan marusuana manggama. Menyama di dalam ladenyo dado. Iko bana penjawapan. Dari kami nan badua. Iyo dengan para tamu. Simai dekannya tu. Ia itu manganan dewa katu. Bakato wiyola na sudaro. Nampado wiyola syariat enyo. Mangana wakatu denan limo. Tapi nan padoyo hakikat enyo. Mangana tarjali tu gue kito nan kasa. Kapado tu gue denan halus. Mangana tarjali tu gue nan halus. Daripada iyo denyo sifat. Mangana iyo terjali sifat dari zat Tuhan sama tomato. Ba itu nani yola penjawapan di langkah ionde para tamu. Nan kedua menghadap dengan kiblat. Nakano denamonyo. Nampak doyo denanlah syariatnyo. Menghadapkan dado kakak abatullah. Sangko bagi orang denan jauh. Yakin bagi orang nan hampirnyo. Ba itu nani yola penjawapan dari kami lanan bado. Nampak doyo denanlah hakikatnyo. Menghadapkan tubuh denan kasa. Kapado tubuh denan halus. Menghadapkan tubuh denan halus. Yaitu kapado denyo sifat. Menghadapkan iyo denyo sifat. Kapado zat Allah sama tomato. Ba itu nani yola penjawapan di termenani yola dekado. Nan ketiga manutupi aurat. Kanan yola denamonyo. Nampak doyo denanlah syariatnyo. Manutupi aurat kita. Yaitu denganlah denyo kain. Atau salahin yo de kainenyo. Tetapi nan padola hakikatnyo. Danga-danga la dekan puluh.